DPR Aceh. Nyoe sangat bertanggung jawab DPR Aceh dan Gubernur Aceh. Nyoe bertanggung jawab dan harus ditindaklanjuti, harus dipeutheun atra nyan. Peuet boh pulo nyan bèk rhot wilayah Sumatera Utara. Masalah penambahan batalion u Aceh. Nyoe ka igoe ka ipeugah gerakan. Peue gerakan? Gerakan teurimong batalion. Lôn kalon na tokoh-tokoh Aceh nyang ka bersuara geuteurimong batalion, meunan cit bak media lôn kalon. Na teungku-teungku cit nyang teurimong batalion. Jadi, batalion nyoe nakeuh tugaih teuntra muprang. Muprang bencana alam, ka ya? Kadang-kadang na isu peue. Nyoe na uranium di Aceh geutak raya. Nyoe na méuh di Aceh geutak le. Nyoe harôh teuntra nyang mat. Kali mat teuntra goe jameun masa Soeharto. Pertahanan nasional berjumlah padub droe di Aceh na sebutkan. Ha, jadi, lôn rasa meunyoe tamah batalion ba teuntra di luwa keunoe u Aceh, nyoe melanggar kesepakatan damai. Karena damai nyoe kan damai permanen, damai yang hakiki. Bèk damai di damai DI/TII, di damai ka karu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabah rakan lôn mandum nyang nonton video Imran Pasé, baik bak TikTok dan bak Facebook Imran Samudra Pasai. Ramé that rakan-rakan geutanyoe bak lôn menyangkut dengan isu peuet boh pulo nyang dasar jih woe wilayah Aceh nyoe ka rhot wilayah Sumatera Utara. Dan nyang kiban Mualem peue hana tindakan sapeue. Dalam hal nyan teuntèe saja seorang gubernur, seorang kepala pemerintah, pasti na tindakan, mungkin hana tindakan. Tapi peureulèe teupeue lé ureueng droe mandum, masalah isu pulo nyan, ka awai ka. Masa Nova Iriansyah gubernur, lheueh droe Bawandi uroe nyan. Nah, cuma kiban cara, nyan harus pertahankan sama-sama. Kalau memang nyan woe dalam peta wilayah Aceh. Soe nyang pertahankan nyan? Nyang phôn that, DPR Aceh. Nyoe sangat bertanggung jawab DPR Aceh dan Gubernur Aceh. Nyoe bertanggung jawab dan harus ditindaklanjuti, harus dipeutheun atra nyan. Peuet boh pulo nyan bèk rhot wilayah Sumatera Utara. Óh lheueh nyan, DPD RI. Nah, karena DPD RI untuk geupeutheun dan geuperjuangkan aspirasi daerah cit. Nah, óh lheueh nyan, DPR RI asal Aceh. DPR RI asal Aceh nyang berjumlah 13 droe. Tujoh dapil 1, nam dapil Aceh 2. Óh lheueh nyan lom menteri, ulôn na menteri dan wamen putra daerah. Nyoe harôh geupertahankan atra nyoe. Mandum kan hadir geutanyoe keunan, baik gubernur, wakil gubernur, DPD RI, DPR RI asal Aceh, DPR Aceh. Ha. Nyoe untuk kepentingan rakyat dan sabe-sabe taba nan rakyat. Meunan cit ureueng tuha geutanyoe, ureueng chik geutanyoe. Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe. Nyoe harôh geupeutreun gobnyan pih sesuai dengan mandat droe geuh. Ha, MOU kiban nyang ka meuseubut inan. Peta Aceh, batas Aceh kiban. Nyoe harôh geupeutreun lé Wali Nanggroe. Dan saboh teuk lom masalah penambahan batalion u Aceh. Nyoe ka igoe ka ipeugah gerakan. Peue gerakan? Gerakan teurimong batalion. Lôn kalon na tokoh-tokoh Aceh nyang ka bersuara geuteurimong batalion, meunan cit bak media lôn kalon. Na teungku-teungku cit nyang teurimong batalion. Jadi, batalion nyoe nakeuh markah teuntra. Ha, jadi penambahan batalion, tamah teuntra, ka meunan. Ha, cuma di teuntra nyoe kan na pimpinan nyang di Aceh. Na Pangdam, ya, na Danrem, na Dandim. Ha, ureueng nyan lah nyang memang penambahan batalion nyan sesuai, hana bermasalah sapeue pih, ya, terserah ureueng nyan. Tapi, nah, tapi bacut. Dalam MOU Helsinki, dalam MOU, dalam kesepakatan bersama antara RI dan GAM, inan na disebutkan jumlah militer ataupun yang bertugas sebagai pertahanan nasional berjumlah padub droe di Aceh na disebutkan. Ha, jadi, lôn rasa meunyoe tamah batalion ba teuntra di luwa keunoe u Aceh, nyoe melanggar kesepakatan damai. Karena damai nyoe kan damai permanen, damai yang hakiki. Bèk damai di damai DI/TII, di damai ka karu lom. Ha, jadi saling menjaga, lôn rasa atra nyoe. Dan tanyoe pih ureueng Aceh, hana peureulèe pih tapeutheun atra nyan. Ha, tanyoe ureueng Aceh ka talakèe batalion. Nyoe urusan teuntra, urusan Pangdam. Bèk tanyoe nyang jak lakèe. Oh, untuk membangun Aceh. Tamah péng mantong Aceh. Tamah péng keu dana otsus padub. Tamah dana otsus mantong. Nyang perkuat basis pembangunan ataupun tu nyang geuprogram lé Pak Prabowo. Ekonomi, ya, ekonomi kreatif, koperasi pun nyang lheueh hana geuphom nyan. Koperasi Merah Putih. Ha, ata nyan mantong untuk membangun Aceh. Tugaih teuntara muprang. Muprang bencana alam, kan ya? Kadang-kadang na isu peue. Nyoe na uranium di Aceh that raya. Nyoe na méuh di Aceh that le. Nyoe harôh teuntara nyang mat. Kali mat teuntara jameun masa Soeharto. Ha, jadi, masa Soeharto, mandum teuntara mat. Sehingga Paduka Yang Mulia Almarhum Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro, geupeugah perlawanan. Kenapa? Lheueh meujanji masa Soekarno, hana itepati. Peungeut Daud Beureueh, peungeut ulama-ulama, lagèe sot lom. Di wasi Aceh, hana teudum na le, méuh, uranium, tembaga, puna, dumpeue na asoe bumoe Aceh nyoe. Jadi bèk ujong-ujong teuntara mat. Teuntara pertahanan nasional tugaih nyoe. Jaga Aceh nyoe. Wilayah NKRI kan, jaga lé teuntara. Nyan sagai. Jadi bèk trok bak jak u blang, peuruh teuntara. Oh, memang harus untuk bantu masyarakat kan, karena anggota Koramil. Anggota Koramil Babinsa rata kecamatan na. Ha, inoe-inoe gampông lôn na. Ha, nyan mantong. Ha, karena meunyoe ka berbentuk batalion khusus nyan, takot trauma lom ureueng Aceh lagèe awai. Damé ka 20 thon. Nyoe peue keuneuk prang lom, peue ka jai that kirém teuntara. Ya. Jadi lagèe nyan pendapat lôn selaku masyarakat Aceh, salah sidroe eks kombatan GAM yang sepakat dengan perdamaian. Ateueh kehendak Allah, troh gempa, tsunami keunoe u Aceh nyoe, sehingga dorongan dan tekanan dunia internasional, Aceh harus damé, bèk lé muprang. Jadi ketika Aceh ka damé, harus saling menghargai lah. Ya, harus saling menghargai, saling menjaga butir-butir perdamaian nyang ka lheueh disepakati nyan. Karena perdamaian Aceh kon damé lam peureudèe trieng. Perdamaian Aceh diketahui oleh dunia internasional, itu yang pertama. Dan dimasukkan ke dalam lembaran negara. Ya, jadi masa Presiden SBY, kon ateueh nan pribadi Pak SBY, ateueh nan negara. Di Aceh pih ateueh nan Gerakan Aceh Merdeka, diwakili oleh Menteri Malik nyan, Teungku Malik Mahmud Al-Haitar. Jadi tanyoe rakyat Aceh na gerakan, peue gerakan? Gerakan Aceh Merdeka. Ketika ka tasepakati dengan damé nyan, jadi teuntèe saja damé nyang bèk, bukon, nyang bèk menyengsarakan rakyat untuk ke depan jih. Harus damé permanen. Ya, meunan rakan-rakan, pendapat dari lôn, neukutip poin-poin jih, nyang salah lôn lakèe meu'ah. Nyang phôn that masalah pulau, nyan nyang ka jicok peuet boh oleh Medan, oleh Sumatera Utara, menurut berita, nyoe tanggong jaweueb saban-saban. DPR RI, DPD RI, ya, DPR Aceh, Gubernur Aceh dan wakil, wali nanggroe. Nyoe ureueng nyoe harôh geumeuduek, harôh geumusyawarah. Cok pulang pulau nyan. Meunan batalion peuet boh. Meunyoe tamah batalion hana tamah teuntara, ya silakan. Teuntara nyang kana. Tapi nyoe tamah batalion, tamah teuntara lom, cok teuntara dari Jawa ba keunoe u Aceh lom, nyan melanggar dengan kesepakatan damai, melanggar dengan MoU. Nyan sagai lôn nyang jeuet lôn peugah, lôn lakèe meu'ah leubeh dan kureueng, saya mohon maaf jika ada pihak-pihak yang tersinggung dengan pernyataan saya. Indonesia adalah negara demokrasi, berhak menyampaikan pendapat. Jadi nyan pendapat pribadi lôn. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.